Saludos na tur hende ku ta mirando nos tambe, skuchando nos tambe a traves di 24 ora. Mi nomber ta Mike Oliva i mi ta akinan pa duna bo e informashonnan di Stellaris Casino su evento ku ta bai tin 28 di òktober. Tur hende a puntra desde dia ku tabata tin e fiesta ku di era su 40 aña huntu ku Ori, huntu ku Musical Time, ki dia ta bai tin algu otro. Wèl, mi ta akinan pa bisa bo 28 di òktober. Mark'é den bo kalènder pasobra e anochi ei ta bai ta djabièrnè anochi, ta e dia di e Haunted Dance Party. Stellaris Casino ta bai ta presentando esaki i e ta bai ta den Aruba Marriott su Grand Ballroom. E fiesta aki ta bai ta un costume party, e anochi ei ta bai tin mas ku 5000, skucha bon, 5000 dòler na premio. Ta bai tin premio pa mihó costume ku ta bai ta praktikamente 1000 dòler pa e mihó costume. Nos ta bai tin tambe e twister machine den e fiesta. Kiko ta e twister machine? Esei ta e kabina ku bo ta drenta den dje, anto e biento ta forma manera un twister, anto bo ta bai bo ta tin chèns pa gana tur e plaka. Anto e plaka ku bo gara ta ta loke bo ta bai haña. Dus ora bo drenta, bo nòmber ta wòrdu registrá i bo nòmber ta bo tin chèns ku bo nòmber ta sali den e fiesta i asina bo ta drenta den e twister machine tambe. Esei ta bai ta un di e premionan ku e ku e kasino den e kaso aki ta presentá. Huntu ku esei, e preis pa e fiesta aki ta bai ta shen dòler pa persona. Shen dòler pa persona, esaki ta all in, all inclusive. Bo ta bai haña sòpi, ta bai tin snacks, anto ta premium open bar all night. Awo. E fiesta aki ta bai konsistí di animashon musikal, pasobra di mes tur hende ke sa ken nos ta baila, ken ta bai pone músika. Wèl, e fiesta aki ta bai ta animá dor di dos banda musikal lokal. Nos ta papiando kinan di Enfusion i tambe Oreo. So bo ta bai haña Claudius i su grupo Oreo, bo ta bai haña Enfusion huntu ku nan, bo ta bai haña DJsnan di esunnan ku ta ta popular den añanan ochenta. Pakiko? Pasobra e fiesta aki. E horror dance party aki ta bai ta un tema di back to the eighties. Dus e bo por bin ku un costume tambe di manera ta bisa por ta bo por bin mane un thriller ku tambe ta ta mane di añanan ochenta por ehempel. Dus e ta bai ta algo di back to the eighties hunto ku e DJ-nan, hunto ku e dos bandanan, shen dollar pa persona, kiko mas bo kier. E uniko ko ku nos ta bisa si, e ticketnan pa e fiesta aki ta bai ta hopi limitá. Pakiko? Pasobra e fiesta aki eigenlijk e ta un tier party di casino. Dus e miembronan di casino sa ke ta un fiesta ku Stellaris ta organisando pa su miembronan. Pero den e kaso aki nos ta bai ta habriendo kupo pa hendenan di afó, dus ku no ta miembro di e casino ku kier bin e fiesta, pa nan tambe por por bin enjoy. Antes nan e ora ei ta haña e prijs di e fiesta na shen dòler. Kere mi ku e ticketnan aki ta bai ta hopi limitá. So people, mark'é den bo kalender. 28 di òktober e tekennan ta bai ta optenibel na Cashier's Desk di Stellaris Casino, shen dòler, anto all in, shen dòler bo ta den bo fiesta, bin ku bo costume, bin pa bo baila, bin pa bo gosa, nos ta warda bo, Stellaris Casino ta presente, nos ta warda bo den Marriott su Grand Ballroom, pasobra esaki ta bai ta fiesta ku bo no ke pèrdè. See you there.